Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat saqqummiutilerpagut, isiginnaarluarisi. Allagartalersuutitta ajorneri pissutigalugu ilanngutassiat kisimi allagartalersugaassapput, tamanna ajuusaarutigaarput. Vi har desværre problemer med vores undertekstmaskiner, derfor er kun indslagene undertekstet på dansk. Vi beklager. Kommunit kattuffeqarnerani oqaluttuarisaanermi siullermeerluni ilaasortaajunnaartoqalerpoq. Kommuneqarfik Sermersuup kommunalbestyrelsimi amerlanerussuteqartut 2016-imiit ilaasortaajunnaarnissaq aalajangiuppaat. Illuatungiliuttulli akerliliipput taassitsisoqarneranilu ataatsimiittarfimmiit anillutik. Qujanaq, oqaloqatigiinneq ammarpoq taava. Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimi ilaasortat ataatsimiinnerat Neriffiup nalaani unikkallariarluni unnukkut arfineq-marluk missaanni aallarteqqippoq. Aalajangiinissaq aallaavigalugu aalajangiiffigisassatut siunnersuut. Kommunillu KANUKOKA-miit ilaasortaajunnaarnissaanut Inuit Ataqatigiit sinnerlugu Storm Ludvigsenip oqallissaarutigalugu aalajangiiffigisassatut siunnersuutaa Inuit Ataqatigiinniit Demokraatiniillu taperserneqarpoq. Aningaasaqarniarnerput erloqinartorujussuuvoq, taamaattumik isumaqarpugut aamma allatut eqqarsaqqittariaqarpugut. Taamaattumik tapersersorparput Stormip oqallisigaa. Uagut aamma siunnersuut tapersersorparput. Siumulli sinnerlugu kommunalbestyrelsimi ilaasortat KANUKOKA-miit aniniarnermut akerliulluinnarput. Aniniarnerit taanna uanga isumaqarpunga ikkappallaarsorivaat, sukkavallaarsorivaat, periarfissiisariaqarpugut, aamma uagut kommunalbestyrelsitut periarfissinneqarusuppugut aningaasaqarneq iluarsiniarsassallugu. Aamma KANUKOKA ukiorpassuarni direktøri ataaseq direktørinikuuaa aatsaat aasaq taarserpoq. Periarfissiilaarta. Kommunit allat avissaarfigalugit inissikkutta nunatsinni. Taava aatsaat takussavarsi nuuluarneq eqqartortagarput. Aatsaat taama mitigilissaaq. Ikinngutinik pilersitsinnata akeqqanik naammattorsuarnik katersissaaq. Kommuni KANUKOKA-miit anissagaluarpat suut kingunerissanerai Siumut gruppianiit qulaajarneqaqquneqarput. Suna kingunerisassai assigiinngitsut tunngaviit tamarmik erseqqissumik tassani allaqqasariaqartussaapput. Taavalu taamaattoqareerpat kommunalbestyrelsimi iluamiivissumik aalajangiiffigisassatut inissinneqartussaassooq aatsaat. Imaaliinnarlugu oqaluuserisassanngortitaq massakkut taasiffigisinnaanngilarput. Kommuneqarfik Sermersuup aningaasatigut Naalakkersuisunit kommunit akornanni nalimmassaasoqarnerani annaasimasai KANUKOKA-miit aniniarnermut ilaatigut peqqutaatinneqarnerpaavoq. Oqartarpugut aningaasarparparpassuusut. Ataatsimilluunniit qisuariartoqarnikuunngitsoq KANUKOKA siulersuisut iluminni imaluunniit siulertaasorluni ataasinnguamilluunniit oqaaseqarnikuunngitsoq. Politikkikkut nutaajulluni kommunalbestyrelsimi taanna aamma aningaasaartuuvoq. Qulingiluat Qeqqartorlu ataatsimiinneq unillatsiarpoq. Partiillu minutsit 15-it iluanni oqaloqatiginnissaminut periarfissinneqareermata qulingiluanngulertorlu taasisussanngorput. KANUKOKA-mit 31. december 2015-imi atuutilersumik ilaasortaajunnaassavaa. Akuersisut tamatumunnga tunngaviussavakka nalunaaqullugit. Storm Ludvigsen tusaavinga, Ingvar Motzfeldt tusaavinga. Taasisoqarmalli Siumut Atassutillu ilaasortaatitai taasisoqarneranut akerliullutik aniapput. Suisi. Okay. Taava imaqarniliamik allassinnaanngilara qanoq taasinersusi, taava allassavara ingerlasut Siumut Atassutillu ilaasortaat. Ataatsimiinneq suli naammassinngitsoq aamma illit kavaajalertareerputit anilerlutillu. Sooruna? Tassa nalinginnaasumik Ilaasortatut siunnersuutigut oqaluuserineqariarlutik ataatsimiititaliamut susassaqartumik ingerlatinneqartarput. Taavalu tassani sukumiinerusumik misissuiffigineqariarlutik aalajangiiffigineqartarlutik. Una suliassaq taama angitigisoq misissorneqaraluunniit taamatut taasititsineq. Uagulluunniit isumasiorneqanngilagut, naaperiutissanik arlaannilluunniit peqarnersugut isumasiorneqaratik ingerlaannaq taasipput. Kommunerujussuit 2009-mi pilersinneqarmatali KANUKOKA-p siunertaa takujuminaalligaluttuinnartoq Kommuneqarfik Sermersuumi Inuit Ataqatigiit sinnerlugu kommunalbestyrelsimi ilaasortap Mille Søvndal Pedersenip oqaatigaa. Nunatsinni kommunit 18-iusimagaluartut 2009-mi sisamanngorput. Tamannalu pillugu KANUKOKA pisariaaruttutut nalilerneqarpoq. Tassa uagut isitsinninngaanniit KANUKOKA pisariaarunikuuvoq. Kommunit sisamaannanngoralli KANUKOKA-p siunertaa takujuminaalliartuinnarsimavoq. Kattuffik ukiumut 10,5 million koruuningajannik missingersuuteqarluni ingerlavoq. Inuttussisoq tunngavigalugu kommunit KANUKOKA-mut ilaasortaanermut akiliuteqartarput. Kommuneqarfik Sermersooq ukioq manna 4 million koruunit sinnilaarlugit akiliuteqarluni. Uagut takorloorparput kommunit sisamaannanngoriarmata toqqaannartumik suleqatigisinnaaneri uagut takorloorparput. Tassa allaffissorneq KANUKOKA ila akisuoq akimallunilu, taamaattumik uagut isumaqarpugut taanna aningaasartuutiginagu allatut suleriaaseq pilersitsinneqarsinnaasoq. Naalakkersuisut kommunit akornanni nalimmassaaneranni aningaasat Kommuneqarfik Sermersuumiit pilliutigineqartut KANUKOKA-miit qisuariarfigineqarsimannginnerat aalajangiinermut aamma pissutaaqataavoq. Soorlu assersuutigalugu ukioq kingulleq tassa 20 millionit aalajangiivigineqarput, KANUKOKA-minngaanniit ataatsimilluunniit qisuariartoqanngilaq. Saniatigullu. Taava ukioq manna aamma 54 million aappaagussamut aamma ilanngaatigineqarnissaa aamma tassani ataatsimilluunniit allaffissornikkut imaluunniit politikkikkut tapersersorneqarnata. KANUKOKA-p siulittaasua Martha Abelsen oqaaseqartinniaraluarparput, taannali oktobarip arfernanni siulersuisuunerit ataatsimeereerpata aatsaat oqaaseqarusuppoq. Kommuneqarfik Sermersuup borgmesteria Asii Chemnitz Narup aamma oqaaseqartinniaraluarparput, taassumali Mille Søvndal Pedersenimut innersuussivoq. Aningaasaqarnermut tunngasumut. Aningaasaqarnermut Siunnersuisoqatigiit ukioq manna nunatta ukiut siuliinut sanilliullugu aningaasarsiornikkut kinguariartornera sakkortuumik uparuaqqippaat. Aalisarnerup ataatsimut isigalugu kinguariartornera, aatsitassarsiornerit ikilinerat kiisalu takornariat ikiliartuinnarneri kinguariarnermut peqqutaatinneqarput. Aningaasaqarnermut Siunnersuisoqatigiit nalunaarutertik sapaatip akunnerani uani saqqummiukkamikku oqaatigaat isertitassanik nutaanik nassaarnissaq pisariaqarluinnartoq. Tassami imaattoq naqissuserlugu oqariartuutigaara tassaavoq aningaasartuutit nakkutigiuarnissaat. Kisiannili illuatungaani aamma iluarsaasseqqinnerit, iluarsartuusseqqinnerit taakku reforminik taaneqartartut ila. Ilisimatinneqarpugut ukioq manna siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiutillit immikkut Inatsisartuni sammineqartussaasut. Qularnanngitsumillu tassani ila aningaasartuutit qanoq aamma millisarneqarsinnaanerat eqqartuinermik tassani kinguneqartussaassooq. Illuatungaani aamma ilisimatinneqarpugut upernaaru aappaagu, aammalu ukiorput aappaagu, aamma eqqartuiffissanik nutaanik allanik reforminik taaneqartunik ila sammisaqartoqaqqittussaasoq. Taakkua ataatsimut isigalugit tassaapput iluarsaasseqqinnermut tunngasut. Taakkualu ila kinguneqarsinnaapput aningaasartuutit millinerannik kisiannili aamma pinngitsoornatik isertitanit nutaanik ila nassaartussaassuugut, nunatta aningaasarsiornermigut patajaatsumik ingerlatassapput. Aningaasaqarnermut Siunnersuisoqatigiit nalunaarusiaat sammiinnarallassavarput. Qaqortumi suluusalinnut mittarfiliornissaq nunatta aningaasaqarneranut artukkiiginnassasoq aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit uparuarpaat. Naalakkersuisulli isumalluarnerupput. Qaqortumi suluusalinnut 337 millioner koruuninik nalilimmut mittarfiliornissaq avammut nalunaarutigineqaqqaarmat nuannaarutigineqaqisoq Aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiinnit nuannaarutigineqarpallaanngilaq. Taakkumi Kalaallit Nunaata aningaasaqarneranut iluaqutaanissaa ilimaginngilaat. Hvis man bruger nogle penge på en sådan investering, så skal man være sikker på, at det Sulianut taama ittunut aningaasaliisoqassappat, taava aningaasaliissutit akileraarutitigut matussuserneqarsinnaaneri nalilersorneqartariaqarput. Tassa piffissap ingerlanerani Namminersorlutik Oqartussat aningaaseriviata imaarsartuarneqarneranik kinguneqartitsinngitsumik suliassat nalilersorneqartuartariaqaramik. Misissueqqissaarnermilu takusinnaasimanngilarput taama annertutigisumik aningaasaliissuteqarneq akileraarutitigut matussuserneqarsinnaanersoq. De politiske krav og ønsker, man har til velfærdssamfundet. Siunnersuisoqatigiillu aningaasarpassuit atorlugit Qaqortumi mittarfiliornissamut uparuaateqarnerat Naalakkersuisunit paasilluarneqarpoq. Paasisinnaavara oqariartuuteqarmata. Una aningaasaliinissaq immikkut isigalugu aningaasartuuteqarnissamut annertuvoq. Taamaattorli. Nunatta iluani angalanerup kujataanukarnermi 40 procentii Qaqortuliartuusarput. Qaqortumullu timmisartumik angalassagaanni Narsarsuaq pinngitsoorani aqqusaarneqaqqaartariaqartarpoq. Taanna inuiaqatigiinni akisoorujussuuvoq pissutigalugu helikopteri atorlugit assartuussineq ima angallassineq pisarpoq. Taamaasilluni helikoptererneq annertoorujussuaq piusarluni. Qaqortumilu 337 millioner koruuninik nalilimmik mittarfiliornissaq siunissamut aningaasaliinerusoq Naalakkersuisumit upperineqarpoq. Ullumikkut aningaasartuutigisagut annikillisassagutsigit inuiaqatigiinnut aningaasatigut pitsaasumik malitseqartussat tassaapput mittarfiliornissaq. Taamaakkaluartoq aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiinnit Qaqortumi mittarfiliornissaq pillugu nalunaarusiaminni uparuaapput oqarlutik taama amerlatigisunik aningaasaliinikkut inuiaqatigiit pigisaannik naleqarnerulersoqarsinnaanngitsoq. Samfundsmæssigt så er det ikke Naatsorsuutigineqarsinnaanngilaq mittarfiliornissamut inuiaqatigiit aningaasaliinerat pigisanut naleqarnerulersitsisinnaanerat. Qaqortumi mittarfiliassamut naatsorsuutaagallartut aallaavigissagaanni mittarfik meterimut 281.000 koruuninik akeqassaaq. Nuummi politiit biilertunik nakkutilliinerat aningaasanik isertitsiffigineqangaatsiarpoq. Sapaatip akunnerata ingerlanerinnaani biilerlutik illoqarfimmi sukkalisaarpallaartut 92.500 koruuninik akiligassinneqarmata. Biilerlutik sukkalisaarpallaartut 35 akiliisinneqarnerminni 500 koruunimiit 6.000 koruunit tikillugit akiligassitsinneqartut politiit angallattunik nakkutilliinermut immikkoortortaqarfianit ilisimatitsipput. Angallannermut inatsit unioqqutillugu sukkavallaarujussuartumik biilersimasut arfineq-pingasut akiligassinneqarnerminni saniatigut ukiut pingasut ingerlaneranni sukkavallaamik biileqqissagaluarunik biilernermut allagartariarneqartussatut pineqaatissinneqarput. Qaleralinnik avammut tunisinermi akitsuusersuisalernissamik siunnersuut tunngavilersorluarneqanngilaq tunuartinneqartariaqarlunilu. Sulisitsisut Peqatigiiffianni pisortaq Brian Puus Pedersen naliliivoq. Siunnersuut Inatsisartuni akuerineqassappat akerlerluinnaani kinguneqarnissaa taassuma annilaangatigaa. Qalerallit imatut suliarineqanngitsut immannguaannarluunniit suliarineqarsimasut aamma Japankortinik taaneqartartut maani tunisassiorfimmi ulapputigineqaleruttorput. Japankort, niaqorallu paperullu peerlugit, taamaalilluni qeritittarpagut. Qalerallilli taakkua tunisassiorfimmi kisimi ulapputigineqanngillat. Avammummi tunineqarnerani akitsuuserneqartalernissaannik Naalakkersuisut siunnersuuteqartut ulapputigileruttorpaat. Naalakkersuisut siunnersuuteqarput inassuteqartoq taamaappoq. Kisianni aamma oqallisigineqarluarnera tikilluaqquarput. Nunanut allanut nioqqutissiortut qalerallit nunatsinni suliarineqaqqaartalernissaat orniginarnerulernissaat siunertaavoq. Taamaalilluni nunatsinni suliffissaqartitsinerulernissaat Naalakkersuisunit neriuutigineqarluni. Tunisassiortulli killormorluinnaq sunniuteqassanngatippaa. Akitsuuserpata uagut oqarsinnaanngilagut illuatungaani, aajuku akitsuusermata ukua akisunerulaanngorlugit pisiarisariaqarpasi. Taamatut ingerlannginnami ila. nunarsuarmi niuffaffinni ila taakku aalajangiisarput. Uatsinninngaanniit aassagunikkit, imaluunniit allaninngaanniit aassagunikkit akit taakku tamaaginnarput. Akitsuuserneqarpata imaluunniit tjekkertiliarisariaqassagutsigit qanorluunniit ikkaluarpat aningaasatuaatigut eqquaasussaavugut tunisassiortuusoq. Tunisassiortut kisimik siunnersuut isornartorsiunngilaat. Sulisitsisummi pisortaata Brian Puus Pedersenip siunnersuut eqqoriaanerinnartut isigaa tunuartinneqarnissaalu inassutigalugu. Jamen, det er jo rent gætteri. Der er jo ikke nogen som helst dokumentation, analyse i lovforslaget, når man Tamanna eqqoriaanerinnaavoq. Siunnersuut atuaraanni misissuisimanernik uppernarsaatinik takussutissaqanngilaq. Politikkikkullu aalajangiinerit pingaaruteqartut eqqoriaanerinnakkut aalajangiiffigineqarsinnaanngillat. Ilisimasat, paasisimasat, taakkununngalu ilisimasalinnik oqaloqateqarnerit tunngaviusariaqarput. Tamanna Naalakkersuisunut inassutigaarput, arlaleriarlutalu inassutigisareerparput. Japankort, tassa Japanimi piumasaattut. Qalerallit avaleraasartuullu avataasiorluni aalisarnermi pisarineqartartut akitsuutaat pillugit Inatsisartut inatsisaata allanngortinneqarnissaa siunnersuutigineqarpoq. Tassa qalerallit suliarineqanngitsut suliarilaaginnakkalluunniit avammut tunineqartartut akitsuusersuiffigineqartalissasut siunnersuutaalluni. Sulisitsisuni pisortaq aamma isumaqarpoq siunnersuut akuerineqarpat arlaatigut iluanaaruteqarnavianngitsoq. Vi synes, det er helt galt at vende det her på hovedet, og vi synes, Isumaqarpugut isumaatsumik siunnersuusiaasoq. Akerlerluinnaanillu iluanaarutaanngitsumik kinguneqarsinnaavoq. Nalikinnerulerpatami Kalaallit Nunaat akileraarutitigut isertitakinnerulissaaq. Aammalu ajornerpaaq kingunerisinnaavaa sulisussanik ikinnernik pissarsineq. Suliffissanik amerlasuunik pilersitsiniaraluarluni akerlerluinnaanik kinguneqarsinnaavoq misissuisoqarsimanngilarmi. Qaleralinnik tunisassiortup Robert Møllerip Naalakkersuisuniit tusarniaavigineqaqqaarnissartik aamma kissaatigaa. Siunnersuutigerusukkaluarpara Inatsisartut Naalakkersuisullu aamma immaqa uagut oqaloqatiginerulaarluta naapisimaalaarluta nassuiaalluarniassavarput sooq uagut isumaqatigivallaarnagu taanna akitsuuserneqarnissaat. Qalerallit pisarineqartut kiilumut 2 kroner 50 ørimik akitsuuserneqarnissaat siunnersuutigineqarpoq. Peqqinnissaqarfimmi sullinneqarneq pillugu naamagittaalliortarfimmut suliakkiissutaasartut amerliartuinnarlutillu suliat suliarineqartarnerat sivitsoraluttuinnartut nunatsinni nakorsaaneqarfiup ukiumoortumik nalunaarusiaani erserpoq. 2011-mi 70-it naamagittaalliorput, 2012-imi 76-it, kiisalu 2013-imi 103 naamagittaalliorsimallutik. Tassalu naamagittaalliortut ukiut marluk ingerlanerinnaanni 30 procentimik amerleriarsimallutik. Napparsimasut nakorsartissimasullu naamagittaalliortut amerliartuinnarmata suliat sivisunerusumik suliarineqartartut nunatsinni nakorsaaneqarfimmiit oqaatigineqarpoq. Naamagittaalliortut amerliartorput. Vi har normalt haft et Naamagittaalliuutit ukiumut 60-70 missaanniittaraluartut ukioq kingulleq 103-nut amerleriarsimapput. Sulilu amerliartorlutik. Det ser ud til, at det er en stigning, som kommer til at fortsætte i år også. Suliallumi suliarineqartarnerat sivitsoraluttuinnarpoq. Det betyder selvfølgelig, at vi har fået en større arbejdsbelastning. Suliniarnerput artornarnerulerpoq. Naamagittaalliutimi saniatigut aamma allanik suliassaqareerpugut. Naamagittaalliutillu amerliartortillugit suliat naammassiniarneqartarnerat sivitsoraluttuinnarluni. Naamagittaalliutigineqartartut ilaatigut tassaapput suliaritinnermi tunngasut. Det kan også være klager over, at man ikke bliver hørt. Peqqinnissaqarfimmut tusaaniarneqannginneq, tusaaneqarsimannginnerluunniit oqaatsillu aporfiussimatillugit peqqinnissaqarfimmiit paasineqarsorinnginneq aammali nipangiussimasussaatitaanermut tunngasut naamagittaalliutaasarput. Det er de sager, som lige nu venter på at blive skrevet sammen, og altså få skrevet en sammenfatning, som skal sendes til disciplinærnævnet til videre behandling. Napparsimasut naamagittaalliortarfiat allanngortitsisoqarneratigut Qallunaat Nunaanni Patientklagenævnet 2011-mi aallartilaaginnartoq atorunnaarsinneqarpoq. Maannalu Qallunaat Nunaanni Disciplinærnævnimut nunatsinniit naamagittaalliuutit suliarineqartalerlutik. Naammagittaalliortoqartillugu suliat qaammatit sisamat ingerlanerani suliarineqartaraluartut naammagittaalliortartut amerlanerisugut maanna naammagittaalliutit ukiut marlussuit sinnerlugilluunniit suliarineqartalerput. Jyllandip kangiani politiit angut 48-nik ukioqartoq Randersimeersoq ikiaroornartumik 10 kilomik oqimaassusilimmik 2013-imili nassiussarsimasutut pasivaat. Politiit ilimagaat angut 1,5 millioner koruuninik iluanaaruteqarsimassasoq. Politiit ittuatta tullia Jesper Bøjgaard Madsen tusagassiuutinut nalunaaruteqarpoq. Poortugaq Kalaallit Nunaanniit Danmarkimut nassiussaq 600.000 koruuninik imalik upernaaq politiit tiguaat. Tamatumalu kingunerisaanik Kalaallit Nunaanni Politiit Qallunaat Nunaannilu Politiit suleqatigiillutik suliaq misissuiffigilerlugu. Kommune Kujalleq ukiumi ataasinngulersumi inunnik isumaginninnermi pisortaqanngimmat suliassat qaleriaatiinnalerput. Taamaammat kommunimi inunnik isumaginninnermi ataatsimiititaliap siulittaasuata suliutigaluni siulittaasuunissaa kommunalbestyrelsip ullumi akuersissutigaa. Ilaqutariinnut sullissivimmi Qaqortumiittumi suliassat qaleriaatiinnalersimapput. Taamaammat inunnik isumaginninnermut ataatsimiititaliap siulittaasua Stine Egede Norbæk suliutigaluni siulittaasunngussasoq kommunalbestyrelsi ullumi Nanortalimmi ataatsimiikkami akuersissutigaa. Suliat annertoqimmata tassani kommunalbestyrelsi isumaqatigiittup akuersissutigivaa taamatut isumaginninnermut ataatsimiititaliap siulittaasua suliutigaluni siulittaasutut inissisimassasoq. Ataatsimiititaliap siulittaasua suliutigaluni siulittaasunngoruni inuit oqaloqatiginnikkusuttut piffissaqarfigineqarnerulissasut naatsorsuutigineqarpoq. Ilaatigut innuttaasut saaffiginnittarnerinut tunngassuteqarput aamma innuttaasut ataavartumik naatsorsuutigisinnaasaminnillu piffissani aalajangersimasuni isumaginninnermut ataatsimiititaliap siulittaasuanut saaffiginnissinnaaneri taakkua pingaartinneqarlutik tassani inissisimapput. Atorfilittallu suliassaat ataatsimiititaliap siulittaasuata suliassarinngimmagit eqqumaffiginiarneqarpoq. Allaffissornermut tunngassuteqartut nalinginnaasut taakkua soorunami politikkikkut qinikkap suliarisussaanngilai. Aaqqiissuteqarnerli ukioq ataaseq qaangiuppat nalilersorneqaqqittussaavoq. Taanna misileraannertut akuerineqarpoq ukioq ataaseq atuukkallartussatut akuerineqarluni, taava aappaagu nalilersussavarput suli pisariaqartinneqarnersoq imaluunniit aaqqissuussineq allanngortittariaqassanersoq. Kommunalbestyrelsip aamma aalajangerpaa inunnik isumaginninnermi ataatsimiititaliap siulittaasuata ajunngitsorsiassai qaammammut 3000 koruuninik ilaneqassasut. Aasaq naalerpoq ukiariartuaalerlunilu. Nunatta Paarnai aasaq manna pisarnertut nunianneqarluarput. Qularnanngitsumillu inuppassuit qerititsivimminni paarnaateqarlualersimassapput. Paarnarparsuimmita sumut atorneqartarpat? Aasaq manna nunialluarsimasoq paarnanik mamartuliortoq malinnaaffigaarput. Nuka Benjaminsen pisarnermisut nuniappoq. Periarfissaqaraangama nuniattarpunga aallarluta kisianni. Imaattoq. Siornatigut qatanngutik ilagalugit aallaraangata. Imaattoq. Ilaasarpunga taavalu nuniattarluta. Ila mamartorujussuuvoq. Ukioq manna paarnaqartorujorujussuuvoq assut kusanartorsuarnik. Taanna ukioq manna kusanartorujorujussuupput. Angisuujullutik, mamarlutik. Nuanneqaat nuniallugit. Paarnallu assigiinngitsorpassuarnik mamartuliarineqarsinnaapput. Assigiinngilaartunik suliarilaartarpakka ima. Marmelade, syltetøj. Marmeladeliaralugillu. Sililiaralugillu aammalu. Saftiliornikuuvunga aamma. Taava aamma. Kaaginut. Kaagilioraangama atortarpakka ilaannikkut. Nukalu ullumikkut parnat atorluarlugit mamalaajiliorniarpoq. Ullumi mamalaajiliussaanga. Mamalaajiliornissaminullu piareersaavoq. Parnat iipilinik akullugit mamalaajiliorniarpoq. Parnat iipilit sioraasat. Naluara. Vanilje amitsukujuit akuleruppai. Qalaanneqariaannanngorpullu. Tipigittorujussuupput. Minutsit 45 qalaareersimalereerpoq. Qalaarpalulerput, qalalluarpalulerput takuuk. Ei. Aa, nillorsereeramillu sassaalliutigeriaannanngorput. Ukua tassa imatut isikkoqarput. Mamaq. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.